Kedamtang Vosik niphai 19 arni Karbi Students and Youth Council tiripi amei akimi kachari ponji aphan pura methang asai hem along kilik padosi aron ateng pen akimi keja abang ingvai ponlo. Bonta bangso kangvai aputhak KSYC Howraghat Regional Council atum ning kangsamse chepaklang pon. Kedamtang KSYC atiripi along keja abang kangvai ahut aron kechokche pu akoi vansi pini Howraghat KSYC Regional Council ahin pen pherangke amei kepha pado pon. Bangso pherangke amei along kaningje pon ateng ke KSYC tiripi amei kechari ponji aphan pura meiphu pen kongchunbang akimi aphan kilik padolo. Laso ateng pen meiphu arpu abang ke chedan jokplot pen Sonjoy Timung haidetlo. Bonta kongchunbang arpu abang ke Jiwon Bey lapen Bohiram Inghi atum angbongsi kilik chedanlo. Kilik kangthek abang ke banghini ta pak 17 avote longsi kerem kehai avedetlo. Bangso ahut kechokche avote apak abang Jiwon Bey aphan kipidet pen kepahaidet ajok KSYC Howraghat Regional Council atum ning kangsamse chepaklang pon. Three along kachedan abang ke netum KSYC Howraghat Regional Council kipu atum abang ke lake totally illegal lapen ladak abang ke corruption do pusi netum puthik kangtung. Athema ne lake komat aphan kejongvet mate sympathy kethepik isi nat favor damji asonsi netum theklo. Lasi laso apot abang ke netum ning dukpiklo. Jongsi laso apot chepakeng ke pute netum ke kevangjilang arni abang ke mesen a-step netum Howraghat Regional Council pen mesen angdeng mate keklem nangne angdeng klem nangkok, sai jokje klem nangkok pu. Jongsi la kengke pute netum a-demand abang ke lalo, la secretary a-post along abang ke repoll thu nang mate fresh ako election conduct thu nang pusi nelitum Central Committee lapen election a-officer atum aphan nanglitum a-media pensi chiningrilo. Lasi kongchunbang arpu apharman kilik padothu pame nangji. Jongsi bangso aputhak RDNA pulote KSYC Howraghat Regional Council ke salojong mate independent si dopo, tiripi amei along dodelo puta ningduk chepaklang pon. Jongsi laso aputhak abang solution bak lang-ikthe pulo tangte nelitum Howraghat Regional mate Howraghat Regional KSYC ahin pen abang ke independent hoisi netum do nangkok pu labangso aputhak abang. Central pen kacherap avedet pu nelitum abang ke. Nelitum kipudam kangtung abang ke Bohiram Remkok apot abang nelitum ning duk dam kali, komane Jiwon Bey aphan pahaidet pu nelitum ning duk dam kali. Sitame kerem abang ta aron pensi rem nangji, kehai abang sitame aron pensi hai nang. Tumi kethekdam long abang ke aron ripin. Athema reject pu, reject alo pen ke pahai dam un-e lake. Doubtful abang ke lake, chingvai thu longlok tahai. Doubtful abang ke. Tumi reject pulo lake, reject lo avelo lake. Doubtful abang aphi chingvai thu me. Ihin anat mo aphi jongdamdet tahai mate reject thiplo tahai la doubtful ta, thangvek the ta. Tame doubtful pu si pudam nanglang netum kecheng abang. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.